Ok, ces nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ces lub sij hawm hnub no ces kuv los qhia peb los subscribe los yog los comment thiab kom yog no na yom. Vim rau qhov ib qho zoo li no na, peb ib tsoom kwv tij Hmoob los yog txhua leej txhua tus uas nyob thoob lub qab ntuj ntawm no yom, nej cov paub lawm los zam lub txim pub rau kuv, nej cov tsis tau paub los kuj los kawm. Vim rau qhov muaj ib txhia nws phooj ywg zoo li no na, ib yam lawv comment tuaj rau kuv zoo li no na, kuv tso rau nej saib na. Tus phooj ywg ntawm no na, tus phooj ywg nyob rau saum no, HX News 95 channel ntawm no na, lub npe nyob rau qhov no na, kuv tab tom kos qhov no, kuv kos lub mem dawb dawb no na, lub npe ntawm no na. Nws nias nyob rau ntawm no zoo li no rau kuv na, thiab tus phooj ywg ntawm no los ib yam thiab, tus ntawm no na, Kelly, dab nyiam saib qhov no thiab na, tus saum no los ib yam, tus no los ib yam. Vim rau qhov kuv ua cas kuv ho los hais zoo li no? Vim rau qhov tias xyov tias nej nias lub qhov tshiab no tuaj rau kuv na, nej tias 288 ntawm no na, 288 lawm ho pab nias tsov ho no. Zoo li no, kuv los sau, kuv los nias nyob ntawm no na, yog tus no na yom, ces kuv los sau ntawm no. Ib yam tus no ces kuv tsis tau subscribe rau nws na. Ces lub sij hawm no kuv los qhia peb sawv daws zoo li no, vim rau qhov tias cov tib neeg uas zoo li no ces kuv yuav tsis subscribe rov qab na. Kuv yuav tsis subscribe rov qab, kuv hais rau nej zoo li no. Yog tias nej tau pom kuv zaj video ntawm no, yog tus ntawm no tau pom kuv zaj video los txhob tu siab rau kuv na, vim rau qhov zoo li cas kuv hais li no. Vim rau qhov tias tej zaum ntshai nej yuav saib tsis txaus YouTube cov feeb na. Nej saib ntxim qab no kuv qhia rau nej tias cov uas subscribe rau kuv qhov tseeb tiag tiag nws zoo li no na, tus no na. Nws tshwm zoo li no thiab yog cov uas subscribe tias nws saib txaus cov tsoob thawj saib uas YouTube tso cai na, YouTube muaj cai tias yus yuav saib pes tsawg feeb, nws mam li txaus saib pes tsawg feeb los yog pes tsawg fub no yom, ces nws mam li txaus YouTube qhov cai ntawd no ces tej tus no nws mam saib kuv cov video txaus na, nws saib zaj video ntawm no nws mam saib txaus na. Kuv hais rau nej, kuv qhia rau nej ib yam zoo li no. Tej tus ntawm no vim li cas nws 287 koj lawm ho txhawb thiab ho phooj ywg, vim li cas koj xa tuaj nws ho tsis tshwm tus saum no thiab? Ua cas nej xa tuaj, nej xa tuaj nws ho tsis tshwm zoo li tus no na, tus phooj ywg ntawm no na? Tus phooj ywg, cov phooj ywg ntawm no thiaj li yog cov phooj ywg uas zoo na, yus, nws mam li saib yus cov video, zaj video ntawm no txaus lawv YouTube li kev cai los yog cov kev cai tsoob thawj los yog cov kev cai feeb saib ntawd na. Ib yam tus phooj ywg ntawm no ces kuv twb nias rov qab lawm, cov phooj ywg ntawm no ces kuv mam li nias rov qab na. Ntawm no nej saib ntawm no kuv saib nws zaj video, zaj kom liab liab hauv qab no na, zaj liab liab hauv qab kuv tab tom kos kos ntawm no na, nej puas pom zaj liab liab ntawm no? Kuv saib tag nrho nws ib zaj video ces kuv mam li rov chim nias subscribe los yog đăng ký ntawm no rov mus rau nws thiab. Nej puas pom tias kuv saib tag los nrho lawv ib zaj video ntawm no na? Vim rau qhov tias vim li cas kuv hais li ntawd rau nej? Vim rau qhov tias tej tus phooj ywg ntawm no na, nws kuj saib yus zaj video tej zaum ntshai twb tsis txog xws li 1 feeb na yom, qhia tau tias 1 nas this na yom, ces tej zaum nws twb saib tsis mus txog 1 feeb ntawd thiab los yog 1 fub ntawd na yom. Ces nws nias subscribe los tej zaum ntshai nws tsis nias los yog nws xa li no tuaj rau kuv, nws nias los kuv los yeej tsis paub thiab, tab sis no nyob rau ntawm no ces nws tsis tshwm zoo li tus hauv qab ntawm no. Ces nej ib yam li thaum uas nej yuav saib, nej yuav subscribe rau kuv na yom, ces nej yuav tsum saib kuv zaj video xws li 2 feeb ncig rov sau, 2 feeb ncig rov sau, 2 fub na yom, 2 feeb ncig rov sau ces nej mam li nias subscribe rau kuv, nias like nias subscribe rau kuv ces thaum kawg nws thiaj li tshwm zoo li tus phooj ywg ntawm no. Thaum uas nws tshwm zoo li no tuaj lawm ces kuv mam li nias kiag ntawm tus phooj ywg ntawm no qhov uas người đăng ký mới ntawm no ces kuv nias kiag qhov no kuv mam xa, kuv mam li rov saib nej zaj video ntawd, kuv yeej yuav saib tag nej zaj video ntawd, zaj video thawj thawj zaj ntawd kuv mam li rov him pab subscribe rau nej los yog đăng ký rau nej. Qhov ntawm no yog lug rau qhov uas đăng ký na, qhov uas subscribe na. Lug rau ntawm qhov uas comment ces qhov comment ces muaj ntau tus phooj ywg lawv kuj tsis paub comment zoo li cas na. Ib yam li tus phooj ywg ntawm no comment zoo li no tuaj ces nws kuj zoo heev thiab. Tos mam me ntsis kuv tshawb na, kuv los tshawb nrhiav seb nws puas tshwm ntawm no thiab. Tsis tshwm ntawm no na, tus phooj ywg ntawm no nws comment tsab ntawv ntawm no tuaj ces tsis tshwm nyob rau ntawm no lawm ces kuv hais rau nej tias tsab ntawv ntawm no nkag rau tom spam kiag nkaus lawm na. Tsab ntawv ntawm no na, nej saib na, tus phooj ywg Koob Tsheej Hawj ntawm no nws, kuv kuj zoo siab ib qho tias nws kuj saib kuv zaj video ntawm no txaus lub sij hawm uas lawv sau YouTube tab sis nws ho tsis paub comment, tsis paub comment ces thaum kawg nws zaj comment ntawm no nkag rau tom spam lawm. Ib yam li kuv los nyob rau ntawm kuv zaj video ntawm no kuv los tshawb nrhiav ntawm no ces tsis pom nws txoj, tsis pom nws qhov comment ntawd, qhov comment los yog qhov ntawv uas nws sau tuaj rau kuv ntawd. Ces qhov qhia rau nej tias qhov uas nej tshawb nrhiav ntawm no lawv xa tuaj rau nej, zaj comment ntawd tuaj rau nej, thaum kawg nws ho tsis tshwm nyob rau ntawm no na, ces thaum ntawd ces nws nkag rau spam lawm, nkag rau spam lawm, ces nkag rau spam lawm na. Ib yam li nej cov phooj ywg uas nej nyiam nyiam mus subscribe cov ces nej yuav tsum paub txoj kev uas subscribe cov ntawd yog zoo li cas. Xub xub thawj nej yuav mus subscribe cov nej yuav tsum saib lawv zaj video ntawd xws li 2 feeb los yog 2 fub rov ncig saud mus ces nej mam li subscribe rau lawv. Ces thaum kawg tus subscribe ib yam li tus ntawm no na, kuv muab nej saib na, tus người đăng ký mới ntawm no na, nws mam li tshwm tus uas người đăng ký mới ntawm no ces tawm lub npe nyob rau tom qab ntawm no tias, ntawm no ces lus Nyab Laj tias người đăng ký mới no ces peb Hmoob ces hu ua tus tib neeg uas tiv taas tshiab rau koj no na. Ces tus uas tiv taas tshiab rau yus ces nws tus no na. Ces cov tib neeg uas tiv taas zoo li no ces nws mam li saib yus zaj video raws li YouTube txoj kev cai. Ho cov phooj ywg uas nyob rau saum no na, nws sau zoo li no ho thaum uas nws pab subscribe rau yus, tus uas subscribe ntawd tsis tshwm zoo li cov phooj ywg ntawm no na, thiab tus phooj ywg nram qab ntawm no na, nws ho tsis tshwm zoo li no ces thaum ntawd ces yog hais tias yog lawv saib tsis txaus cov feeb uas YouTube tso cai ntawd na, ces nws ho tsis tshwm zoo li ntawd ces ib yam li nej subscribe li ntawd tuaj rau kuv ces thaum kawg kuv yuav tsis tsov rau nej na, kuv tsuas tsov rau cov phooj ywg uas zoo li no xwb na, tawm tus tib neeg uas người đăng ký mới ntawm no, cov tib neeg uas tib neeg tiv taas los yog subscribe tshiab ntawm no xwb, cov ntawm no ces yog cov kuv yuav tsov rau na. Ok, ces ua tsaug uas nej pab los saib kuv zaj video ntawm no thiab.